Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Mselxir fell-awen, fell-akent, ay atmaten d yessetma Leqbayel. Win yettqelliben ad iddu si Ṣṣeḥra ɣer Lezzayer, ma yebɣa ad iddu di laman mebla ccek d lxuf, ad yextir abrid n Baylek, alaxaṭer win yuqmen abrid-nni yessen. D lemɛellem imeyyzen tmurt merra, d win yesɛan dduzan ad ibnu abrid iṣeḥḥan, iwakken ad yidir umsafer iteddun deg-s, ur yettmettat ara di lxali. Amsafer ixtiren abrid nniḍen, ala d abrid n Baylek, d amehbul. Ma yeḥseb yessen axir lemɛellem, ad iddu kan ɣer nnger. Akken ya leḥbab, wid yettqelliben abrid yettawin ɣer Ṛebbi, d Ṛebbi i isersen yiwen ubrid ara yawḍen ɣur-s. Ma netbeɛ abrid-nni, nezmer ad neddu di laman, mebla ccek, mebla lxuf, imi Ṛebbi i isersen abrid-nni, d lemɛellem i yessnen akk iberdan n ddunit. Ma nettkel ɣef ubrid i isers netta, ad neddu s laman, ad nidir deg ubrid-nni, alaxaṭer abrid-is ur yettawi ara ɣer texṣart, lameɛna ɣer tudert n dayem. Llan sin iberdan, illa ubrid yettawin abrid n Ṛebbi, illa ubrid n lexṣara deg ddunit-agi. Beṣṣeḥ, awal n Ṛebbi yenna-d, awal, abrid n Ṛebbi yettusemma iḍeyyeq, mačči d awesɛan. Win yellan deg ddunit-agi, lexṣara wessiɛ. Walakin lmumen yettefk-as ad itbeɛ abrid-agi aḍeyqan ɣer Ṛebbi, ma ɣas yeɛteb cwiya deg ddunit-agi, walakin Ṛebbi ad aɣ-yesseḥlu, ad d-yaweḍ wass i deg ara aɣ-isfeḍ imeṭṭawen-nneɣ, i deg ara aɣ-d-yefk rraḥa. Yiwen wass akken illa Sidna Ɛisa deg ddunit-agi, usan-d ɣur-s kra n ṭṭulba-s mazal ur t-fhimen ara swaswa, bdan ad t-steqsin ɣef lexxert. Sidna Ɛisa iǧaweb yenna-yasen: "Ur ttuqamet ara aɣilif, tumnem s Ṛebbi, amnet yis-i diɣen. Llan aṭas timezduɣin deg uxxam n Baba, aql-i tedduɣ ad awen-heggiɣ amkan. Mi kulci yewjed, ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i, iwakken ara tilim yid-i dayem. Ɛni ad ken-ḥkuɣ leḥwayeǧ-agi lukan mačči d tidet? Yak tessnem anida ara ruḥeɣ?" "Ala, ur nessin ara," i d-yenna yiwen deg-sen. "Imi ur nessin ara anida ara truḥeḍ, amek ara neɛqel abrid?" Sidna Ɛisa iǧaweb yenna-yas: "D nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Ṛebbi ilan d lemɛellem, yessen akk iberdan n ddunit, yessen medden ttqelliben abrid n ṣṣeḥ iwakken ara awḍen ɣur-s. Yessen acḥal iberdan-agi llan, imi aṭas i d-iqqaren ataya abrid-agi nneɣ d abrid iṣeḥḥan. Lameɛna am akken illa kan yiwen ubrid n Baylek iteddun si Ṣṣeḥra ɣer Lezzayer, illa kan yiwen ubrid iteddun si lxali n ddunit-agi ɣer Ṛebbi, d Sidna Ɛisa. Iyyaw tura ad nmeyyez imeslayen-agi n Sidna Ɛisa, ad nefhem ma d tidet ayen i d-yenna: "Nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert." Acḥal n lanbiyat i d-ikkren deg lqaɛa, walakin yiwen ur izmir ad d-yini: "Nekki d abrid, nekkini i d tidet, nekkini i d tudert." Walakin Sidna Ɛisa yenna-t-id, ɛla xaṭer d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d netta i d abrid, netta i d tidet, netta i d tudert. Ɛla xaṭer nhedder-d f leḥwayeǧ-agi, d ayen i nɛac, d ayen i neẓra, u nexdem-iten. Axaṭer imi ara yetbeɛ, imi ara yessefk yiwen ul-is i Sidna Ɛisa, ad iwali d acu i d lmeɛna-agi f i d-nhedder akkagi, d acu i d ṣṣeḥ, d acu i d tudert, d acu i d abrid, axaṭer abrid-agi d Sidna Ɛisa. Axaṭer nufa-d ddinat deg ddunit aṭas i yellan. Mkul yiwen deg-sen iqqar d nekki kan i d ṣṣeḥ, nekkni i yesɛan abrid ilhan, nekkni i yesɛan abrid yettawin ɣer Ṛebbi. Walakin illa yiwen ubrid d ṣṣeḥ, yiwen ubrid i yettawin ɣer Ṛebbi, walakin abrid-nni d Sidna Ɛisa. Ur nezmir ara ad nruḥ deg ubrid nniḍen ma nxellef Sidna Ɛisa deg lǧiha. Win ittqelliben abrid n tidet, am win ittqelliben ddwa ma yehlek. Ad iqleb ddwa i s-ilaqen i wakken ara yeḥlu. Mi yeḥla amuḍin-nni s yiwet ṣṣifa n ddwa, ur ittqellib ara ddwa nniḍen, ittkel fell-as, icehhed fell-as i wiyeḍ. Ihi akken i nukni aytmaten d yessetma njerreb Sidna Ɛisa, nufa deg-s abrid iṣeḥḥan. Ɣef wayagi nettkel fell-as, nebɣa ad ncehhed belli nufa d tidet Sidna Ɛisa ay d abrid ittawin ɣer Ṛebbi. Ala d netta i inejmen ad immet, iwakken ara ikkes ddnub. Lenbiyat ur nejmen ara, alaxaṭer sɛan ddnub iman-nsen ɣef ara mmten. Lameɛna Sidna Ɛisa, imi ur yesɛi ara ddnub, immut ad ikkes ddnub-nneɣ, ddnub-nni i aɣ-iferqen d Ṛebbi. Immut netta ilan d aḥeqqi ɣef nukni ilan d at lbaṭel, iwakken ara aɣ-yawi ɣer Ṛebbi. Ɣef wayagi i yettusemma d abrid, d tidet, d tudert. Nekkini s yiman-iw, ɛeqleɣ belli abrid Ṛebbi, abrid i ilaq ad tebɛeɣ, d Sidna Ɛisa, xaṭer asmi i lliɣ ttqellibeɣ, asmi tebɛeɣ abrid-is, asmi i d-ikcem ar wul-iw tebɛeɣ abrid-is, walaɣ, yeɛni, d ṣṣeḥ d abrid ɣer Ṛebbi, netta i d abrid i ɣ-d-ifka Ṛebbi ad t-netbeɛ. Xaṭer akken i iɛac deg ddunit Sidna Ɛisa, yemmel-aɣ akk d acu yeɛnan Ṛebbi i d aɣ-d-ifkan, u abrid iṣelḥen. Nekkini qebleɣ-t, qebleɣ-t deg wul-iw, u deg wasmi i t-qebleɣ deg wul-iw, ifka-yi-d tazmert u amek ara tebɛeɣ awal-is, u amek ara, yeɛni, ara t-ḥemdeɣ, u amek ara dduɣ deg ubrid-is, mebla lxuf, mebla, xaṭer fell-as i f-i-ttekleɣ, umneɣ s wawal-is, yenna-d win yumnen s yis-i, jamais ad t-ǧǧeɣ weḥd-s, ad iliɣ daymen yid-s. Mi d-yenna Sidna Ɛisa, nekkini ay d abrid, imla-yaɣ-d belli abrid yettawin ɣer Ṛebbi ur yettwaf ara di leɛwayed iweɛṛen ɣef i tteklen aṭas n wid yettqelliben abrid ɣer Ṛebbi. Abrid n Sidna Ɛisa d abrid yeddren, imi Sidna Ɛisa iman-is yedder, ɣas yemmut ɣef ddnub n wid yetteklen fell-as i leslak. Imi yedder, yesɛa tazmert, yettak-asen i wid iteddun deg ubrid-is tazmert illan nnig tizemrin n ddunit, yettak-as i lmumen tazmert ad iḥemmel iɛdawen-is. Ihi nekki tebɛeɣ abrid-agi, walaɣ, yeɛni, ibeddel kullec fell-i, walaɣ, yeɛni, uɣaleɣ akken iwqem, akken yebɣa Ṛebbi ad iliɣ, xaṭer uɣaleɣ ttḥibbiɣ wid akk ur ttḥibbiɣ ara zik-nni. Uɣaleɣ, yeɛni, ul-iw wessiɛ nezzeh, ttḥibbiɣ leɛbad irkul. Xaṭer zik-nni sɛiɣ ayen at, neqḍeɛ-d, yeɛni, lmaḥibba-w ɣer Leqbayel kan, ma yella ur ḥedd yiwen mačči d aqbayli, ur zmireɣ ara ad t-ḥemmleɣ. Xaṭer lmaḥibba-nni n daglaw berk, mačči lmaḥibba n Ṛebbi. Walakin asmi i tebɛeɣ abrid-agi n Sidna Ɛisa, ifka-yi-d, yeɛni, lmaḥibba, amek ara, yeɛni, ara ḥibbeɣ, yeɛni, leɛbad irkul. Xaṭer ṭṭaliɣ-ten d leɛbad n Ṛebbi, xaṭer d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen akkit. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt merra. Xas ma bunadem diri-t, ad t-isellek yebɣa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ yemma. Ṛebbi iḥemmel ddunit, iḥemmel-itt netta, iwakken ad tt-isellek, ifka-tt i Sidna Ɛisa. Lmaḥibba-s meqqret, ulac tayeḍ am ta. Tin-is tif tin n ddunit, am baba neɣ d yemma. Ussan-agi qqareɣ yiwet tektabt yettwaketben s ufus n Mulud Ferɛun. Tektabt-agi tettusemma Iberdan Yettalin. Mebla ccek, llan kra deg-wen i tt-iɣran. Taktabt-agi d taḥkayt ɣef yiwet teqcict yetturebban di tmurt d taqbaylit izedɣen di taddart anida xeddmen ipapasen. Imawlan-is qeblen leḥfḍa ipapasen, ɣef wayagi arraw-nsen ttusemman d imasiḥiyen. Nebɣa ad awen-nessefhem a leḥbab belli amasiḥi n ṣṣeḥ d win iwumi i ibeddel Ṛebbi wul-is. Win ittufdan s idammen n Sidna Ɛisa, yesɛa ul iṣfan, yettuɣal amzun ilul abrid wis sin seg iwsawen. Mačči d lecɣel n laṣel. Mkul yiwen yessefk-as ad yextir i yiman-is, ad yeddu deg ubrid n Sidna Ɛisa, ad iqebbel i yiman-is leɛfu d leslak n Sidna Ɛisa. Ur yezmir ara ad ittkel ɣef laman imawlan-is. Di taḥkayt-nni, yella diɣen yiwen uqcic d mmi-s n taṛumit. Ɣef wayagi, medden ḥeqren-t, ḥesben-t ula d netta d amasiḥi. Lameɛna nebɣa, a leḥbab, ad awen-nessefhem belli win itebɛen abrid n Sidna Ɛisa ur ittbeddil ara laṣel d lǧens-is. Kunwi teqqarem, win ittuɣalen d amasiḥi itruzi, ixdeɛ lǧens-is, yuɣal d aṛumi. Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit-agi ad yili d abrid i wid merra ara yetteklen fell-as, ama d Leqbayel, ama d Iṛumiyen, ama d At Cam neɣ d At Lḥend. Yebɣa ad aɣ-ibeddel seg warraw n ddunit ɣer warraw n Ṛebbi. Ihi d ayagi i s-yumneɣ belli Sidna Ɛisa yusa-d ad aɣ-ijmeɛ akkit, kullec yeɛni nili d aytmaten u d taytmatin deg lqaɛa u netbeɛ abrid-agi. Sidna Ɛisa i ɣ-d-ifka Ṛebbi, ad neddu deg ubrid-agi, afus deg ufus, alamma d asmi ara d-yas u ad iḥaseb ddunit, u nekkni yid-s. Wi iɛetben akka d amsellek Sidna Ɛisa, iwakken ad aɣ-imneɛ d amsellek Sidna Ɛisa. Win iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si layas, seg lmut i d-yeḥya umsellek Sidna Ɛisa. Wi aɣ-d-iwwin leɛfu d amsellek Sidna Ɛisa. Wi d-innan ad nesteɛfu d amsellek Sidna Ɛisa. Win iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si layas, seg lmut i d-yeḥya umsellek Sidna Ɛisa. Wi d-innan ad uɣaleɣ d amsellek Sidna Ɛisa. Wi d-iwwin ad awiɣ d amsellek Sidna Ɛisa. Wi d-iwwin ddnub fell-as, isellek-aɣ si layas, seg lmut i d-yeḥya umsellek Sidna Ɛisa. Ddurt-agi d-iteddun ad beddlen ssaɛa di Fransa, wissen deg Lezzayer, d kunwi i yeẓran. Ihi ddurt i d-iteddun, ḥassiset ass n tlata ɣef 10 deg yiḍ di Fransa, imken ɣef 10 di Lezzayer, ma ulac ḥassiset ɣef 11 deg Lezzayer, ma ur tbeddlem ara ssaɛa. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef ubrid-agi n Sidna Ɛisa, ketbet-aɣ i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Hatta lɛelwan-nneɣ s taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, d tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ad awen-nceggeɛ kra n tektabin ad nǧaweb i wayen i aɣ-testeqsim deg tibratin-nwen. Nnuba-agi tettili kul tlata deg yiḍ ɣef 10 deg onde moyenne 205 mètres, Radio Monte Carlo. Ad ken-ibarek Rebbi, ad ken-yawi deg ubrid iḍeyqen.